korosere buire kwana gusari. Ande tingu tosarini. Tosarini. Ora bageni bachi basangi kuno. Ya kontinga. Ya kyota ke ten kore. Romantic. Ikore ngaki. Sibika. Karua. Na romantic ingi gyogate ya. Ande ko romantic ara ne gringo chiwi ronde. O karaiga. Asa ke to yo ka. Karaiga. Enggak, di siap mia mais. Karaiga. Karang we. Jadi ngamat. Itu ngonya. Kudere ina mata. Ngonya ringkyo ko. Ende, yo te tengo. Nyegeria matunda aro. Sawa. Ngora concentrate. Kai. Nkyo ko ngawan. Nana ki. O ko concentrate. Ta ko ende. Paketu ki. Naro. Anyway, bueno, devi avanzava, devi che tu acampa di tocha come te. Varoli. Kavaroli. Na varoli. Batevi che tu ate varendi. Oh no, oyonge sare. Na inchino soro, musacho enche ngeretari biega. Akera tende biya bols. Inche ngerete, chingerete tangi. Toko ba imiza bantu, chi supporta shetu chiri isko gaiga. Bari ba subscribe ti. Ba ko watch, ba ko like, ba ko comment. Toko te banga bia mono ngaki. Bia ke gime ekero tokora bantu bachanga mugito bakuna kugamba kari guchinse binte biye. Toko twaro moyo monene. Kar tokuri ya bantu bako watch immediately monto the first one, monto the third one, monto the 20,000 to one. Toko igubia. Gogendera ko watch na nde toko. Share the clips, share kirase. Kero yo manyo anyare kwego kine bintu togo kora. Nande kero mogendrete ko share toko igubuya nande kero mogo comment mogo teba toteba soro gaiga gesare gaiga okiondo gaiga. Toko nyoro moyo buko ba ebinte binge nande biya. Usisiko ga. Toko nyoro chinguru chuko boka nande tokore bintu bine ko kya bantu baito andro simu kusiabeta nande. Ekare yani nguchikwete iga Facebook nyoro montabe gete link. Akoteba ngandi TV ko juu. Yani no nare kulira nchiri tukeri ngotiga gesara. Aba to gotiga ni mete to gotiga. Otiga ko ngaina bantu to gotiga lunch. Kendra ko share mpaka Facebook. Tell others to subscribe bari batara subscribe. Nande igabu tari oromo area stu ikirenga to ikire 40k igabu no mo area. Ntoke endrete nande gendre kuimiza abandi ba subscribe inde toke endrete egende iguru. Bana nguchi turiko beke bindi gete gwetani ekemo. Ebindi byukoro tebya bantu ebinte binge byoko semania kwegokya bono tegirenga buna kiko soiga onye to subscribe to cha kobeka saa 2 ya mambie kingao to kunyara kumanya yo cha kuika saa 10 kwa rakeria kama kweba kwa kuminga kivyo nchokana inega bibucha bucha aki kero kero subscribe te bigo ego kwa notification mapema Easy TV uploaded kwara ekekiabe kwa watch kiria saa 2 na kwa mako watch ya saa 10 kero biabeki nandi bie bangi te bie alafu nandi ali kumanyanga to kenda to ko kango watch kwa comment zao nando muikomu yasinge njono kubwati kwa share go chuo washa ngo ko pie link na ko beka no status kwa beka Facebook mono usa kita ta banta bange barore ba ko ke mete ba tanga moko ko toyo kira ne tonya ntur ko ka twins ta tonyo sugume ga ba ku sivosto nanje tin ko nyari te kiana kala tera twins na to na kira ko nyari kian ko tera na tili ba korete okoreta rimo yo sendi mo bacha kwanya rimo bio diri ko nyora na kiki bone kare to ko barete binte biya mwensi na inu goka goki na bandi goki abamino goki chine ba goki bakabari batamanya inu mu gusito chamo na lekara to ko tebe gento iga twanyara tu akwanira twins yamo obe nki esare kwa gere ni ege ntugia tore ta mono ntuna bantu tuancha ine bina torega tari karango kwane gentu kuna tebe karana tebe kena goitaba ntuna bante ntuna monto yomo ntuna banto yomo ntuna monto yomo bona mangana yo buanjani enka kiniri remotuga yo ku Valentine's Day ere 14th mangana to celebrate yo buanjani ntino to kana gesara minto ngwa manyete na go surprise to tebe spouse ya to tebe fiance ya go so buanjani mo bisere lakini manyanga Easy TV utoka wate launch arimocha on 14th of February. Toko chako beke binto birebi bariri byoka chingora chaito chiamanyinga gaikire bono chiko kora igo bwanchani bore all over. Babere
ochori gere ribuna mangana yo bwanchani ari osangi okiondo mpaka nchaini na tumaitini ngwara chanche Antivirus no bari na buchabiri oye tumati usara chamu itiri tukerio Yebon. tunotora antu machani bweto mbia bore bweto mbori To chonga ine ndiri tukeri ko toko. anje kwikana tebira sabantu baroche kana nini nyara ko bone ronchi yeto ko ini baitia banene na bake kwecho mwikire eji yo gwanchana Inchumwe. Tebia bandi. Tebia bandi na bokora tano wa mama na tata nye baro oche no riogo ara tumusani no yonde turigererie gente kinande twegokie chitariki 14 umutinyo kabere Mocha Hotel Kisii Town bia mono Hola. welcome come one Come all. Come two. Come three. Come all. tell a friend To tell a friend. 14th February 2020 2020. 2020 torra de mocha